Dan apapun yang bersanding dengan nama Allah pasti mulia. Kitabullah, kitta'na Puang Allah Ta'ala, Akurangnge mesti malebbi. Baitullah, bolana Puang Allah Ta'ala, masigi'e, bolana Puang Allah Ta'ala, bersanding dengan namanya, mesti malebbi. Syahrullah, ulenna Puang Allah Ta'ala. Maka salah besar jika ada umat Islam yang mengatakan bulan Muharram itu uleng maja. Masa ulenna Puang Allah Ta'ala muangga uleng maja? Onro allekke dapuranna Nabitta dari kota Mekah menuju kota Madinah yang telah melaksanakan ibadah haji, tentu nilai-nilai haji itu akan kita laksanakan. Yekko makuttui massempajang, napole Mekka matinulu. Lo de'napa napole Mekka matinulu, makuttu mabbere jama, iya napole mesti matinulu. Kenapa? Bertambah ibadah. Yang kedua, ko poleni Mekka, nasale manenni jae. Yekko mabiasa mappabbitte manu ri lo de'napa napole Mekka. Iya napole Mekka, namo manu'na nabaluttona onro nacaccana riasengnge appabbittena. إن الله سميع عليم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا أيها الحاضرون، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah, usukkuru maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Riengkata nawereng kesempatan, nawereng adisi-disingeng, nawereng teppe mattugengkeng. Nassabari to hadere ri lalenna iye Juma mabbarakkae. Namammuare ahadereketta ri lalenna iye Juma mabbarakkae. Nassabari natattamba fulana teppe'e lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Takwa itu adalah imtisalu awamirillahi wajtinabun nawahihi. Ipegau'i passuronna Puang Allah Ta'ala, nennia ininiri pappesangkanna Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia passalama massae lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai tanra pappoji lao ri ale malebbina Nabitta. Nasaba pura narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nanigi-nigi pojika, sibawaka matu ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, sebagaimana ayat yang saya bacakan tadi, "Innalladzina amanu walladzina hajaru wa jahadu fi sabilillah." Sesungguhnya orang-orang beriman, orang-orang yang berhijrah, dan orang-orang yang berjihad, yarjuna rahmatallah. Merekalah orang-orang yang mengharapkan rahmat Allah. Na de'gaga wedding pada risappa ri lebo'na iye tanaewe sangadinna pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba pura narampe Nabitta, de'gaga wedding pattama tauwe suruga sangadinna pammasena Puang Allah Ta'ala. Di dalam ayat ini ada tiga orang yang mengharapkan rahmat Allah dan pastinya akan mendapatkan rahmat Allah. Yang pertama, innalladzina amanu, tau meto'e lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Tentu ikkeng manengka hadir ri lalenna iye masigi'e pada metauki ri Puang Allah Ta'ala. Nassabari napegau kewajibangnge. Bahkan ketika orang-orang beriman keluar dari masjid, dia mengamalkan nilai-nilai imannya itu. Salah satu contoh, sebuah kisah yang bernama Al-Mubarak. Isuroi majjama, majjaga seddi dare', Al-Mubarak, jagaiwi dare'e, gajimu sekian. Tawaran itu pun diterima oleh Al-Mubarak untuk menjaga kebun itu. Suatu ketika ero punnana dare'e jokka-jokka mitai, lalu mengatakan, "Wahai Al-Mubarak, alemmana buah dalima iya kaminang macenningnge. Aga nala Al-Mubarak buah dalima, nenreki fonnaro, nainappa nawereng tuanna, "Wahe tuan, tacobai." Sisenna nacoba macukka. "E Al-Mubarak, macenningnge muelekka." Menre si kasi mala seddi, nalessi punnana nacobai, macukka si. "E Al-Mubarak, macenningnge muelekka." Menre si. Naweressi, ternyata macukka. Mappammula menre cai-caina, "We Al-Mubarak, dettoga mattungka-tungka na macenningnge wellau, magi na macukka muelekka?" Makkeda Al-Mubarak, "Taddampengekka. De wisseng pasilengeng tega macenning tega macukka, nasaba salama ujamana ye daretta de nengka ucobai." Coba bayangkan, salama ujamana daretta de nengka ucobai. Nasaba talekka amanah jagaiwi, de tawerekka isi cobai. Iyanaro riaseng teppe. Nabegi bangsana makkukkue makkoro teppe'na tauwe, na amangi sandala'e, amang motoro'e, amangi galungnge. Na iyamo mega narekko najama galunna tauwe tuli makkeda makurang, makurang wassele'na, padahal magi na makurang, alena mega tawana. Inilah iman. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, "Jaddidu imanakum bila ilaha illallah." Maka perbaharuilah imanmu itu dengan kalimat la ilaha illallah. Dega puang maraja, dega puang isompa, dega mabbere dalle, dega mappalasa illallah, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Termasuk bulan ini kita kenal dengan bulan Muharram, yang dimana disampaikan oleh Rasulullah bahwa bulan ini dikenal dengan Syahrullahi Al-Muharram, bulanna Puang Allah Ta'ala. Dan apapun yang bersanding dengan nama Allah pasti mulia. Kitabullah, kitta'na Puang Allah Ta'ala, akurangnge mesti malebbi. Onro lebbina sipato majenne kinappa ikarawa akurangnge onro lebbina. Baitullah, bolana Puang Allah Ta'ala, masigie, bolana Puang Allah Ta'ala, bersanding dengan namanya, mesti malebbi. Maka orang-orang yang masuk di masjid beribadah mesti diwerettui alebbireng ri Puang Allah Ta'ala. Syahrullah, ulenna Puang Allah Ta'ala. Maka salah besar jika ada umat Islam yang mengatakan bulan Muharram itu uleng maja. Masa ulenna Puang Allah Ta'ala muangga uleng maja? Onro lebbina ulengnge bahkan dikenal dengan bulan Allah, ulenna Puang Allah Ta'ala. Teppe wedding mola iyaro. Itu yang pertama, bahwa tau mateppe metau ri Puang Allah Ta'ala mesti diwerengi pammase. Yang kedua adalah walladzina hajaru, orang-orang yang berhijrah. Maka di bulan Muharram juga adalah awal tahun baru Hijriah, yang kemudian kita ingat sejarah allekke dapurenna Nabitta dari kota Mekah menuju kota Madinah, bukan perjuangan biasa. Nasalai Nabitta Mekah, nalori Madinah. Begitu pula sahabat-sahabat yang lain, termasuk engka seddi sahabat Nabitta yang bernama Suhaib bin Amir Ar-Rumi, orang Roma, orang Romawi. Lokka ri Mekah dalam keadaan miskin, gangkanna mabbalu nasogi. Na iyeke mateppe ri agamana Puang Allah Ta'ala, namelo mallekka dapura itekkai. "Wahai Suhaib bin Amir," kata orang kafir, "narekko loko mallekka dapura, salewi Mekah nasaba mateppeko ri Nabi Muhammad. Salai waramparammu nasaba asogiremmu akkoi tana Mekah mulellung gangka musogi." Aga nasa Suhaib bin Amir, "Yekko waramparakku halangika, ala maneng muiria, yang penting loka mallekka dapura." Harta itu tidak ada harganya ketika iman yang bicara. Jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah, tentu pada ikkeng manengnge tentu tidak berhijrah meninggalkan kampung halaman. Tetapi berhijrah yang dimaksudkan saat ini adalah al-muhajiru ma hajara ila ma nahallahu, yaitu berhijrah dengan meninggalkan sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk jamaah Jumat yang telah melaksanakan ibadah haji, tentu nilai-nilai haji itu akan kita laksanakan. Bagaimana berjuang di Madinah dan Mekah dengan salat berjamaah, maka orang-orang yang berhaji itu aganna itanre itarima, pertama adalah makin bertambah ibadahnya. Yekko makuttui massempajang, napole Mekah matinulu. Lo de'napa napole Mekah matinulu, makuttu mabbere jama, iya napole mesti matinulu. Kenapa? Bertambah ibadah. Yang kedua, ko poleni Mekah, nasale manenni jae. Yekko mabiasa mappabbitte manu ri lo de'napa napole Mekah. Iya napole Mekah, namo manu'na nabaluttona onro nacaccana riasengnge appabbittena. Iyami narekko ti massongko haji mopa natina gele manu'na mappabbitte, di mana nilai-nilai haji itu? Jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah. Yang ketiga adalah pede tattambai pappakalebbina ri padanna ripancaji. Nah, itu adalah orang-orang yang berhijrah. Meninggalkan sesuatu yang dilarang oleh Allah kepada sesuatu yang dibolehkan oleh Allah, itu namanya hijrah. Perjuangan Nabi hijrah adalah untuk menjaga iman. Maka orang-orang yang berhijrah adalah orang-orang yang mendapatkan rahmatnya Allah. Tetapi salah satu hadis yang berkaitan dengan hijrah itu adalah innamal a'malu binniyat. Segala amal itu tergantung pada niatnya. Satu contoh, engka seddi to pole Mekkah. Ini dalam kitab Irsyadul Ibad. Tiba-tiba datanglah tamunya. Lalu dia berkata kepada istrinya, "Wahai istriku, alaki karoma ri laleng bolewe, tapalennekengngi iye onna to foleta, kurma yang kita bawa dari haji kedua." Coba perhatikan kata-katanya. "Wahai istriku, ambilkan kurma di dalam, palennekengngi to foleta kurma yang kita bawa dari haji kedua." Di dalam kitab itu jelaskan Allah membatalkan pahala hajinya orang ini. Kenapa Allah membatalkan? Nasaba melo si riaseng makkeda, "He, wekka duana tu ya pole Mekkah." Dan itu tembus dalam hatinya sehingga ada kesombongan. Kesombongan itu ameloreng iyasa yang membatalkan ibadah hajinya. Begitu halusnya namanya niat. Na iyakiya tennia bangsata maneng ikka rupa tauwe wedding nilai te makkeda iko de mu ikhlas. Nasaba mage, al ikhlasu sirrun min asrarillah. Karena ikhlas itu adalah rahasia di antara rahasia Allah. Wedding jaji nafoto makkeda wekka dua na pole Makkah, tapi de nasatembus atinna, atau wedding jadi tennia ameloreng riaseng, lottomi malengngi samanga ri sesena to mega dina barakkuammengngi engka tu niatna. Yang boleh menilai ikhlas atau tidak seseorang bukan manusia, tetapi antara dirinya dengan Allah. Karena dia adalah sirrun min asrarillah. Dia adalah rahasia di antara rahasia Allah. Kisah yang kedua, engka seddi sahabatna Nabitta jokka mammusu sibawa Nabitta bersama sahabat. Onro terru'na waraninna iyonna sahabae, alena tama ri barisinna musu'e, ri barisanna kapere. Nale peddanna, nainappa nawetta egana kapere naunu. Sampai akhirnya dia meninggal terkena pedang, tombak, dan panah. Sisenna lesu te pole mammusu, kemenangan berada dalam pihak Islam, makkeda maneng sahabae, ufappa iyaro sahabat riasengnge Utsman. Warani, alena egana kapere naunu sampai akhirnya dia meninggal mati syahid. Maccolo darana, ufappa lise suruga iyaro. Di balik kekaguman para sahabat terhadap Utsman, tiba-tiba makkeda Nabitta, "Eh sahabatku, missemuga iyaro Utsman sitongeng-tongenna tennia lise ranaka, tennia lise suruga, na iyakiya lise ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala." Wih, heran maneng sahabat. Bagaimana bisa orang yang berada di medan perang, berjuang, bahkan meninggal, nairita je mate-mate? Kenapa bisa ya Rasulullah? Maka Nabitta, engka wita de muitai, engka wissa de muisseng. Apa itu ya Rasulullah? Memang dia berani. Memang dia berangkat, bahkan dia mati terkena pedang lawan. Na iyakiya ketahuilah, sitongeng-tongenna sahabat Utsman, ri wettu nakennana tombak dana, de nasabbara tangi amatengenna. Na ri wettu nafolei nafeddi, aga nalai bangkunna na alena toddo i jantunna namate. Itu artinya dia bunuh diri. Pakkita matanna tauwe mate syahid, na iyakiya Nabitta maita de namate syahid, alena mpuno alena. Begitu halusnya itu niat, begitu lembutnya itu keadaan. De nasabbar. Pada matu itu jama Jumat yakko to melli manu ri pasae. Narekko to melli manu naibaca bismillahi Allahu Akbar, yekko gerena bangkungnge ronna nassabari namate, hallalai tanre manu. Yemi narekko bismillahi Allahu Akbar nadeppa namate manu ri gerena, iteppa ri wai mafallaiwe, nassabari wai mafallaiwe ro nampunu manu tanya gere, mancaji bakke yetu. Nappi tu Nabitta napaseki, iye tapanre anatta, iye namafella anrewe aja museppungi, neloreki sabbara Nabitta tajeng. Yafu didi neseppu tapi elekki pasangi. Lebbi makencang na iya passeppunna rupa tauwe. Di situ nilai kesabaran. Jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah, yang ketiga, orang yang mendapatkan rahmat dari Allah adalah Innalladzina amanu walladzina wajahadu fi sabilillah. Orang yang berjihad, berjuang di jalan Allah. Ikkeng umma sellengnge, iya iyanna aga nawerekki Puang Allah Ta'ala, berjuanglah di mana Allah menempatkan. Maka Nabi menyampaikan, "Man kana lahu malun falyatasaddaq min mali." Orang yang punya harta, assidekkaki nasaba waramparatta. Jamaah Jumat, iyako to massidekka sesuai dengan kemampuan. Engka seddi prinsip makkeda, aja tatajengngi aleta sogi nappa meloki massidekka. Na iyaki assidekkaki sesuai dengan kemampuan. Nasaba narekko tatajengngi aleta sogi nappa lo massidekka, mammata mateki, dena to massidekka. Nasaba belum tentu sogiki na to mate. Itu salah satu amalan di bulan Muharram adalah memperbanyak sedekah karena Allah lipat gandakan. Yang kedua, memperbanyak puasa di bulan Muharram. "Wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmi." Dan siapa orang yang punya ilmu, bersedekahlah dengan ilmunya. Pak guru te massempajang, pak guru te madeceng. Ya, bahkan salah satu fajjappinna Nabitta lao ri eppona, "Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil." Iyaro nassabari namacca eppona Nabitta. Salah satu contoh, Hasan dan Husain itu, sewa wettu engka lato-lato carana majjenne sala-salang. Melo yampareng langsung ananakki. Biasa tomatoatta ko yampareng, aga to missengi ko depa nasiaga fajje muanre. Begitu cerdasnya ini anak, pekko carana yampareng, iya lato-lato nasala-sala batena majjenne. Akhirnya naerai Hasan, Hasan, Husain, maga narekko to mattanding majjenne, yolli ero lato-lato alena mancaji yuri, bara nanile tega makanja. Akhirnya dipanggil, "Wahai orang tua, kami memohon pertolongan. Loka mattanding majjenne silessurekku ye, Hasan dengan Husain, tanile niga kaminang makanja batena majjenne." Oke lah. Akhirnya majjenne sipaddua. Selesai berudu makkeda ananae, "Tega kira-kira kaminang makanja batena majjenne?" Makkeda tomatoae, "Anak, makanja maneng bateng majjenne. Iya'mi onnae bateku sala-sala majjenne." Itu begitu cerdasnya. Kenapa cerdas? Karena doa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi tidak hanya sekedar doa, mesti ipanre nasaba anu hallala. Napa narekko doa ba diandalkan wedding jaji anre hara halangi amaccangenna anana. "Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwati." Yang punya kekuatan, engke awatangenna, assidekkaki nasaba awatangetta. Apalagi ko tulle toni waramparang, tulle paddissengeng, tulle kekuatan. Tapi kalaupun tidak mampu semuanya, bidu'aihi, assidekkaki nasaba paddoangetta. Tello doangi te salama, tello doangi te narekko de tulle massumbang, doakanlah. Karena doa-doa itu juga adalah bagian daripada perjuangan orang-orang yang lemah, itulah doanya. Maka deno dianggap enteng. Maka Nabi menyampaikan, "Buniyal bilad bi arba'ati asya," bahwa Nabi itu membangun peradaban Islam karena empat syaratnya. Pertama adalah bi ilmil ulama'i, nasaba paddissengenna to fanritae, nasaba paddissengenna to maccae. Maka Rasulullah menyampaikan, "Serahkanlah sesuatu itu pada ahlinya." Kapan sesuatu diserahkan kepada bukan ahlinya, maka tunggulah kehancurannya. Yang kedua adalah bisakhawatil agniya, nasaba alabongenna to sogi. Masjid ini tidak bisa secantik ini narekko degaga to sogi malabo. Bennengnge makeddi umma selleng engka ri sekitarna masigi na dulu macantik makkue. Maka Nabi bisa membangun peradaban Islam sehingga di Madinah Islam itu jaya, bahkan di Mekah pun demikian. Karena Nabi didampingi oleh sahabat-sahabat yang dermawan, sahabat Nabi Abu Bakar mabessa, Abdurrahman bin Auf mabessa, bahkan benena Nabitta sendiri taliu bessana, "Ya Rasulullah, pake sininna waramparakku ri agamana Puang Allah Ta'ala. Ye pole narekko mate ka nacappu waramparakku nengka mopa tapperluang, maka galilah kuburanku, ambil tulang belulangku yang telah memutih, ikatkan tulang itu pada jembatan, agar pasukan Islam bisa melewati jembatan itu dengan kuat." Onro bessana Khadijah namo buku-bukunna narelakatto ri agamana Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga adalah dengan doanya orang-orang fakir, bidu'ail fuqara, dengan doanya orang-orang fakir. Maka doa orang-orang miskin, doa orang-orang fakir tidak boleh dianggap enteng. Karena itu salah satu yang dipakai oleh Nabi di dalam membangun peradaban yang ada di Arab. Itu karena doa. Jadi karena ilmunya, kemudian karena dermawannya orang kaya, karena doanya orang fakir, dan terakhir adalah karena alempurenna to mapparentae. Apa narekko engka sebuah daerah, engka sebuah negara, iyena de'na malempu to mapparentana, dessa tenna hancurna agagae. Boleh jadi kita tidak seperti dengan umat-umat terdahulu, tetapi maega paccalaweng dinawerekki Puang Allah Ta'ala. Iyanaro pentingna alempurengnge. Aja lalo tacapai seddi ja nasaba wedding jaji akkutu monro gellinna Puang Allah Ta'ala. Makkotoro aja tacapai deceng cedde'e, wedding tokkoro monro nataro riona Puang Allah Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Fa ya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Wardallahu ta'ala 'ala arba'atil khulafai Abi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya rabbal alamin. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma afi ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ya muqallibul qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi, ya'izukum la'allakum tazakkarun. Wa la zikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un.